Hola, somos estudiantes de la Escuela Superior Politécnica de Chimborazo de la carrera de Medicina Veterinaria en la cátedra de Propedéutica de cuarto semestre. Mi nombre es Alain Villafuerte. Mi nombre es Anaí Verde Soto. Mi nombre es Anthony Lema y acompáñanos en este video. Hola, en este video vamos a hablar acerca de cómo se realiza una auscultación cardíaca y respiratoria en un perro, parte fundamental del examen clínico veterinario. Para comenzar, observaremos los principales puntos de auscultación cardíaca en nuestro paciente. Muy bien, vamos a comenzar con los principales focos de auscultación cardíacos que se encuentran entre los espacios intercostales del animal. En el lado izquierdo encontramos el foco pulmonar ubicado aproximadamente en el tercer espacio intercostal. Finalmente encontramos el foco mitral, el cual va a estar ubicado en el quinto espacio intercostal izquierdo, y aquí se van a escuchar de una manera más clara los sonidos cardíacos. A continuación, en el lado derecho del animal encontraremos lo que viene siendo el foco tricúspide, el cual está ubicado en el cuarto y quinto espacio intercostal. Durante la auscultación cardíaca evaluamos la frecuencia cardíaca, el ritmo y la intensidad de los sonidos cardíacos. Para evaluar el sistema respiratorio, auscultamos diferentes regiones pulmonares a ambos lados del tórax. En un animal sano se escucha un murmullo vesicular, el cual es un sonido suave que nos indica el paso del aire a través de las vías respiratorias. Es importante comparar ambos lados para detectar posibles alteraciones o disfunciones. Cuando existen problemas respiratorios pueden aparecer sonidos anormales como sibilancias o estertores. Aunque hoy trabajamos con un perro, también es importante recordar que la auscultación destaca sobre todo en otras especies. En el caballo, la válvula pulmonar aórtica y la mitral se encuentran en el lado izquierdo, específicamente entre el tercer y sexto espacio intercostal. Mientras que en el lado derecho vamos a encontrar la válvula tricúspide, la cual se encuentra en este espacio. Durante la auscultación cardíaca pueden detectarse soplos, que son sonidos anormales producidos por un flujo sanguíneo turbulento. Dependiendo de su intensidad, algunos soplos pueden no producir signos clínicos, mientras que otros afectan el rendimiento físico del animal. En la auscultación respiratoria pueden encontrarse estertores relacionados con neumonías, edemas pulmonares, sibilancias que indican estrechamiento de las vías respiratorias y un aumento de los ruidos respiratorios en procesos inflamatorios como bronquitis. En bovinos, las válvulas mitral, pulmonar y aórtica se auscultan detrás del codo en el lado izquierdo, mientras que la válvula tricúspide en el lado derecho. Además pueden detectarse alteraciones en el ritmo cardíaco como taquicardias, bradicardias o arritmias. En el sistema respiratorio es frecuente encontrar estertores relacionados con neumonías y sibilancias relacionadas a la obstrucción de vías respiratorias. Los soplos pueden relacionarse con efectos congénitos, endocarditis valvular, persistencia al conducto arterioso, comunicación interauricular o comunicación interventricular. Todos estos hallazgos ayudan a identificar enfermedades cardíacas o respiratorias de manera temprana, además de que ayudan a orientar lo que es el diagnóstico clínico. También se pueden detectar roces pleurales por la inflamación de la pleura y la disminución de los sonidos pulmonares por derrame pleural o neumotórax.